Tātou e te whānau, ko Kāhirarau ahau e mihi ana ki a koutou, nō reira tēnā koutou katoa. Anei ētahi kīanga mō te wiki tuarua. Nō reira, whakarongo, titiro, kōrero mai. E hia ngā karāhe? Kotahi, e rua, e toru, e whā. E whā ngā karāhe. E hia ngā kapu? Kotahi, e rua, e toru, e whā. E whā ngā kapu. E hia ngā oko? Kotahi, e rua, e toru. E toru ngā oko. E hia ngā pareiti? Kotahi, e rua, e toru, e whā, e rima, e ono, e whitu. E whitu ngā pareiti. Hmm. E hia ngā kapu kahurangi? Kotahi, kotahi te kapu kahurangi. E hia ngā karāhe kākariki? Ah. Kotahi, e rua. E rua ngā karāhi kākariki. E hia ngā oko kōwhai? Kotahi te oko kōwhai. E hia ngā parēti kikorangi? Kotahi, e rua, e toru, e whā. E whā ngā parēti Kikorangi. Ka pai whānau. He whakatauki. Ko te kai a te rangatira, ko te kōrero. Ko te kōrero a ngā rangatira, ko te kai. Nō reira e te whānau, kia kaha ki te kōrero i te reo Māori i te ao, i te pō. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.